дьоҥҥо туһалааҕы оҥорорун сөбүлээбэт, аҕыйахтык үлэлээн элбэҕи ылар, тугу көрбүтүн бэйэтигэр тарда сылдьар киһи. Ол курдук кини сискэ атын киһи кэрпит маһын тиэйэ сылдьан халты тэбинэн атаҕын силгэтин ууннаран лип сыппыта. Ачаа Советка биир сыарҕа мутуктаах мастан үөрэ-көтө саһаан туруорбута. Оо, Тохо, тоха, барнак. Айабын, дьэ ньиэрбинэй дьээдьи доҕоор. Туох да, тоҕо диигин Барсона? Эргэ чилэбиэк эбиккин. Эйигин хаһыакка суруйуохха наада эбит, бэрэдээтил. Бэйэтэ эмтиэкэ, бэйэтин харанытыттан, ньүдьү балайыттан тардына түспэт, ыраас олоххо сыстыбатах, культура диэҥҥэ тиксибэтэх балаҕан баһылыга, алаас ытык иччитэ буолбут Макар Петрову көрөбүт. Макар үйэтин тухары алааһыттан арахпатах, балаҕаныттан ыраах тэлэһийбэтэх, былыргылыы туттан олорор кэп-дьэбэр киһи. Кини дьон ортотугар киирдэҕинэ, хайдах ааттанарын билбэт буолуор диэри буккуллар. Оҕонньор, титириирдээбиккин дуу, ол куоскаҕа бар Хайа, кокоскаҕа бар диэтэ дуу Ол түннүккэ баран туттараҕын Ол эрээри бэйэтин алааһыгар, балаҕанын иһигэр мунур ыраахтааҕы. Сүөһүлэргитин билиҥҥэ дылы ситэ киллэрэ иликкит дуо, киллэрэ тардыҥ кэлбиттэр Макар бэйэтин кыараҕас ыырыгар туллар тутаах курдук туттар, кыра ычалаах, татым өйдөөх-санаалаах киһи. Макар туора дьону аанньа ахтыбатыттан өлө сыһар. Төрүт туһалаабыта биллибэтэ, бу курдук бытааннык киирэр буоллаҕына, өтөр абырыа суох. Биэрэлэрэ кырата бэрт, саатар ньуосканан буоллар, оҕону албыннаабыкка дылы. Ол да иһин норуот «бэйэтэ эмтиэкэ» диэн уос номоҕо оҥоһуннаҕа. Ааҕын, көрүн, сэргээҥ.